Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh. Maola puchi 14 asuli ni eta injata chikra hola keji dargalombo. Liba chamitu birli ni machini Changlang District Vijaynagar atikochi EAC office o laprage government office ukho ro toga ba ashumane imu 24 ro tegala dane police department macha ja kachigeme la hogane. Ahume police station kokochi anji ando bundo wo toga bachida la hokha. Myanmar gorproga Changlang District Vijaynagar atikochi imume autachi Assam Rifles manjogaru imume panchayat election ma de done board hajigami ta aidone ahu Vijaynagar atika mane ebato atikoma ahiji ana ashiga ne ai hunga chida la hoga. Atikama kho noga nga akhau chipo athu tene iga IGP aja chuku apame chine a police me hujulu atiko amoa ge maho ayi ge mu rotegala da ne police me la hoga ne aya atiko ne agare kapi rute ogala da la hoga. IGP aja mbrombro Changlang District machi SP aja Mihin Gambo bu Vijaynagar atikama imbega muma ho section 144 CrPC akhaga ba Vijaynagar atikoma magistrate aja kanye mbrombro CRPF platoon luto agacha oga bakha. Arunachal Pradesh ma corona emberu tando choyaga nane buni kapi a corona mingi me sutega ba ma Itanagar Heema Hospital tama komane khege Papum Pare District machi Hollongi check gate mane khege Anjaw District machi autane igana imuge aidone Leparada District Basar atikochi imu ke bamba mane mingi ge sutega bakha. Kapi machi mingi khege me embe siko gachida ne Health Department machi me la hoga maho. Buni Arunachal Pradesh machi 21 corona mingi pragana bama Itanagar capital atika ne Lower Subansiri District machi inyu ta, Leparada District machi kani aidone West Siang, Shi Yomi, Lohit done Changlang District machi mingi khege ta pragana bakha. Lower Dibang Valley District Roing machi manga, Lohit District Tezu machi kani aidone Upper Siang District machi mingi manga praga jimkha. Arunachal Pradesh atika ma machi malage bunyambo toliba 24,513 corona mingi sutega ba machi 55 shiga ba 24,206 pragana ba aidone 2,052 mingi praga jima Itanagar capital atika machi 112 prakha. Arunachal Pradesh atika machi 97% corona mingi me pragana ba maho echa holi ba 3,67,841 corona kaptombo sample athu sugala da ne Health Department machi me la hoga. Echo hanu chi mane abu ini choya ma manana online mane ame hayuga jigawe RTGS scheme ayo pagala da ne Reserve Bank of India RBI Governor Shaktikanta Das me tweet mane la hoga ne. Ebe ane o aya scheme chi jone pagala da la hoga kha. Yo tanda ta atikai kisama ai facility pacha kha gum da ne RBI Governor me la hoga ne echa o manuli ni ne ina mali ni machi ni la prage inuge machi 365 ni hoya RTGS koko mane ini soya ma ame hayuga jiga oda la hoga kha. Itanagar chi Heema Hospital tama koma jota koko machi echobra asu atepu la prage e koma ana prabra shati hiba mingi anomro jota ngepo mine. Ichige thapege ne ana prabra hila ne jigawe holmium laser lithotripsy machine tatega bache Arunachal Pradesh Legislative Assembly Speaker PD Sona me buni ayapa hai wane. Ai ujin machine me tama konjo adone mingi anomro tando area oshada lai bakha. Chimi Mountain Pass MTB Challenge amu mane buni ho ane hendo Itanagar mane cross country uphill MTB race thuma akhanega bakha. 5 kilometer kalo a eyashu cycle thumaga he Itanagar chi police headquarter mane thupem bane chimi eyar kama liba thutega ma Donik Rimion me hendo thutia ba ma ho aya ndongoma Kago Mobin ne Rahul Mili me thutega bakha. Prime Minister chi pension scheme koko mane 74,000 chi odala ne social aho media ma eko be ayoga cha he manji gumda ne Press Information Bureau PIB machi me la hoga ne. Ai lage scheme kha gumda la shiga kha. Etan jata chikra ho ali mao dobai. Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh nali kra program ma chamta asha ho sokhe ama ho. Etan ne hando aya mili chi cha shi chi arji. Ne chemta Mamta Melo chi chashe chi ahuji. Echemta Budi Linggi chi chashe chi ahuji. Imudu ilikimamo, imudu ilikimamo, labanga chi kebane lato nare laga imudu ili kimamo, imudu ili kima. Nga etani nga ya butoji nga imu nga ipesa. Nga halo nga buda nenuga dope mokro we gumi. Seya budane athu simi buji kandu. Imudu ili kimamo, imudu ili kima. Kaji ya menga, kaji ya menga elo anachi seya bane alahini. Ini aruda nabahone ngachi tadala ula sime. Etani nga angisi naba namo. Imudu ili kimamo, imudu ili kimamo. Nani ngachi, naba ngachi, kebane, latho lare laga. Imudu ili kimamo. Tada wulando iha togamba, tada wulando iha togamba, usi mindo hai miba, usi mindo hai miba. Seya menga umaiwe, seya bane atu simi wuji kandu. Imudu ili kimamo, imudu ili kimamo. Nani ngachi, naba ngachi, kebane latho lare laga. Imudu ili kimamo, imudu ili kimamo, imudu ili kimamo. All India Radio Itanagar Dibrugarh ne ahega chi tanchi kera program alima o dobane ene hoya keba jipa jigaba.